ʻE talanoa atu pē ke mou meaʻi ʻa e hisitōlia nounou ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Kolisi ko Siaʻatoutai naʻe fokotuʻu ia ʻi he ʻaho 14 ʻo ʻAokosi, 1948. Mou meaʻi pē, ʻoku tuʻu ia ʻi he tuʻuʻanga ʻo e Kolisi ko Tupou ʻi Nafualu. Taʻu 1921 naʻe hiki ai e Kolisi ko Tupou mei Mamaloa ki Nafualu, mei aʻu mai ki he 1947, tuʻutuʻuni he konifelenisi ke hiki ʻa e Kolisi ko Tupou ki Toloa, kae langa ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi Nafualu, pea kamata ia ʻi ʻAokosi ʻo e taʻu 1948. Mo ko ia e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou hono tolu, ke fakahuafa ʻa e maʻimoa ko eni, pea fakahingoa ia ko e Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, hono taʻu 77 eni ʻo e kolisi. Kuo hoko ʻa e kolisi ni ko e faʻē kuo ne namoaʻi ha toʻu tangata mo ha toʻu fefine ʻo Tonga, ke nau ako ki he Tohi Tapu, ke nau ʻilo ki he tala-ʻOtua, pea nau fai ʻa e ngāue fakafaifekau. Kuo laka hake ʻe toko 3000 e fānau ʻo Tonga ni mo muli kuo nau ako he Kolisi ko Siaʻatoutai, pea nau ngāue he ngaahi potu kehekehe. Kuo aʻu hono kau ako tutuku e Kolisi ko Siaʻatoutai ko e palōfesa he ʻunivēsiti. Kuo aʻu hono kau ako tutuku ko e puleako he Kolisi ko Tupou taʻu lahi, Sione Sipeli Taliai. Kuo aʻu ʻa hono kau ako tutuku ko e palōfesa ko Toketā Sione Lātūkefu he ʻUnivēsiti ʻo Papua Niu Kini. Kuo aʻu hono kau ako tutuku ke ʻi ai hono palōfita, Faifekau Senituli Koloi, ko e palōfita naʻe teuʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. Hono kau palesiteni ʻo e Siasi, hono kau faifekau sea, kau faifekau pule, ʻa ia mo hono kau ngāue he puleʻanga, naʻa mo e niʻihi naʻe ako he Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻoku nau fakakaungātāmaki ʻi he sōtia taua ʻAmelika, sōtia taua Pilitānia. Pea nau ʻalu he ngaahi malaʻe ʻo e ngāue fakamisinale ʻi māmani. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE maʻimoa mo e langi mamaʻo ʻa ʻEne ʻAfio ke fakahingoa ʻa e kolisi ko eni ko e Siaʻatoutai. Ko e matasia ʻa e toutai, ʻoku makehe pē ʻa e matasia ia ʻa e toutai. ʻOku laveʻi pē mou maheni mo Fia, ʻafio e Tuʻi Tonga heni ko Fia e tangata toutai loloto. Pea ko e matakupenga ko ē ʻa e toutai. Ko ʻene sia ha kupenga ʻe kehe pē ia mei ha toe sia ʻe ha taha. ʻE sia pē ia ʻe ha taha ako. ʻE toe sia pē ia ʻe ha mīsini, pea sia ha kupenga ʻe ha toe taha. Ka ʻoua pē naʻa sia ʻe he toutai ʻa e matakupenga ko ia, ke pako lōtaha, pea pako lōua, ke pako lōtaha he lao, pea pako lōua he kelesi ʻa Kalaisi. Koeʻuhi he ko e toutai pē ʻoku ne ʻilo e tahi, ʻoku ne ʻilo e ika ʻi he tahi, ʻoku ne ʻilo e matakupenga ko ē, ke sia ki ai e kupenga, ke ola e toutai. Langi mamaʻo e Taʻahine Kuini Sālote Tupou hono tolu, ke fakahuafa e maʻimoa ko eni, ko e Siaʻatoutai. Ko e matasia ʻa e toutai, ko e toutai ko Sīsū. ʻOku nau tolo hū ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻoku sia ʻenau moʻui ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e matasia ko e Tohi Tapu. Taʻu eni ʻe 77, hono tuku atu ʻe he faʻē ko eni ʻa e toʻu tangata mo e toʻu fefine ʻi Tonga ni mo māmani, nau ʻalu pē mo e fekau, ko Sīsū ʻa e toutai. Ko Sīsū ʻoku ne toutai ʻa māmani, ʻe nau ʻinasi ʻi he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻetau lave koloa he tāpuaki ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Mālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fai e talanoa maʻa e fānau. Fānau, mālō mo e lelei. Ko hoku hingoa ko Paula Onoafe Lātū. Ko ʻeku lele mai mei Tonga mamaʻo Niuafoʻou, Mataika Vavaʻu, Tungua Haʻapai ʻo nofo ʻova ʻi Siaʻatoutai. Ko ʻeku ngāue ʻoku fai ko e ngaohi niu ʻi Siaʻatoutai, ʻapi ko Tapuao. ʻI ni ma ke ʻe fie ʻalu ange ke ma ngaohi niu Siaʻatoutai. ʻIki. ʻIo, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fie ʻalu ange ke ma ngaohi niu Siaʻatoutai. ʻIo, kapau ʻoku ke fie ʻalu ange ke ta ngaohi niu Siaʻatoutai ke tokoni ki he ngāue ʻa e siasi, te talitali lelei mai koe. Sai, ko ʻetau kiʻi talanoa ʻoku pehē. Hili pē talanoa, ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo ʻoku ʻi ai e tāpuaki ʻe nima hoʻo tamai te ne ʻoatu kiate koe kimuʻa pea mate. ʻA ko e tautolu fika 10, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. He ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku ʻi ai hono talaʻofa. Pea ko e talaʻofa, ko e moʻui fuoloa. Kapau ʻoku ke fie moʻui fuoloa, ʻoku ʻikai ko e kai vesitapolo, pe folo foʻiʻakau, pe ko e fakamalaisino te ke moʻui fuoloa ai, ko hoʻo moʻui fuoloa, fakaʻapaʻapa pē ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Sai. Teʻeki ko ē ʻene mate, te ne lea atu kiate koe, pea te ne tala atu kiate koe ʻa e meʻa ʻe hoko ki hoʻo moʻui he kahaʻu. Ko e hili e talanoa ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke fakakaukau ki ai. Tāpuaki ko ē ʻoatu hoʻo tamai kiate koe. Sai, ʻi he nima ʻaki ʻoku ne ʻilo pe naʻe toko fiha e fānau ʻa Sēkope. ʻOku ou fanongo pē ke lau tohi faka-Sāpate ko ē ʻa Lavenga Tonga, ko e lau tohi lelei taha ʻi Tonga ni. ʻOku ou sio toe fanongonongo si kapiteni pē lau tohi faka-Sāpate ʻa Lavenga Tonga. Sai, ʻi he nima ʻaki naʻe toko fiha, ʻoku ne ʻilo pe naʻe toko fiha e fānau ʻa Sēkope, hiki pē nima ki ʻolunga. ʻIo. Ke nima ki ʻolunga. Toko fiha e fānau ʻa Sēkope? ʻOua te ke toe sio holo ki he tafaʻaki. Sio mai pē koe kiate au naʻa faka lohiaki koe. ʻIo, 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 ko e fefine akonaki koe. ʻIo. Toko 12. Tama fefine akonaki koe, toko 12. ʻAnge kau mātuʻa malanga. Naʻa tau vakai ange kau mātuʻa malanga. Fiha e kau tama malanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau tama malanga ia ʻa Lavenga Tonga. Ko e kau akonaki pē. ʻAnge foʻi tolu, foʻi laine ko ē ʻoku mou nofo mai ko ē. Kau tama tangata ko ē ʻoku ke sio mai. Toko fiha e fānau ʻa Sēkope? Toko fiha? Moʻoni ko e Tohi Tapu ʻikai ke fakatemokalati ia. Moʻoni ko e hala ʻoku hala. ʻOku hala ʻetau tali. Te tau toe hoko atu pe te tau tuku. Sai, ko e fānau ʻa Sēkope naʻe toko 13. Talaange ki he failautohi, ke ne ʻilo ʻoku toko 13 e fānau ʻa Sēkope, ʻoku ʻikai ke toko 12 pē, okay? Sai, ka ʻoku moʻoni pē moutolu ia koeʻuhi ko e fānau tangata naʻe toko 12 pē. Toko taha fefine, ko hai hingoa e taʻahine ko ē ʻo e fefine ʻo Sēkope? Taina, ko ia. Fānau. Talanoa ko eni, kapau ʻikai ke ke ʻilo e talanoa ko ē, ʻikai ke mahino kia koe e Tohi Tapu. Ko ʻeku ʻalu pē heni, kole ki he pule lautohi, mo e kau failautohi, feinga ke lau e talanoa ko eni ke mahino kia moutolu, ke ʻuhinga kiate koe hoʻo lau e Tohi Tapu. Tohi Tapu ko ē, ko e talanoa pē ki he fānau ʻa Sēkope ʻe 12. Sai, ko hai ʻoku ne ʻilo e foha lahi ʻo Sēkope? Tau talanoa he toko 12, tuku ā Taina ki he tafaʻaki. Tau talanoa he toko 12. Sio kātoa mai kiate au. Sio kātoa mai kiate au. Lavenga Tonga, sio mai kiate au. ʻOua te ke toe sio kehe, kātaki, sio mai, sio mai. ʻI he nima ʻoku ne ʻilo ko hai e foha lahi ko ē fānau ʻa Sēkope? Naʻa mou lau tohi faka-Sāpate fakapālangi moutolu, ē? ʻIo. ʻO ia. ʻA mai e tangata malanga ko ē ko Lupeni. ʻAi ange kau akonaki. Ko hai fika ua? Fika ua. Sai, angimui kātoa kiate au. Angimui, angimui, Lupeni. Lea kātoa ke ongo mai ke ongo ki he siasi ko ē mo Tuliki ko ē mo Fātumu. Lea kātoa, Lupeni. Simione. Līvai. Siuta. Sepulone. ʻIsaka, Kata, Tani, ʻAseli, Nafetalai, Siosifa, Penisimani. Fanongo mai ka talanoa ai. Fanongo lelei, sio lelei mai kiate au, ʻoku te ke toe sio. Teʻeki ke mate ko ē ʻa Sēkope, naʻe talaange leva, mou lafi mai hoku vemohenga kau ʻaʻau kiate kimoutolu homou kahaʻu. ʻA e ngaahi meʻa ʻe hoko ki hoʻomou moʻui he kahaʻu kilukilua. Fānau, ʻilo hoʻo moʻui, ʻosi ʻiloʻi ia, ʻosi tohi ia he fuʻu tohi ʻi hēvani. ʻA e meʻa ko ē te ke hoko ki ai. Ko e ʻuhinga ia e lotu. Ko e lotu ʻoku ne ohi koe ʻaki e Tohi Tapu mo e folofola ke ke aʻusia e taumuʻa ʻa e ʻOtua naʻe fakatupu ai koe. ʻOku ʻikai ko e hoko mai ki māmani ko ha foʻi fakatuʻutāmaki, pe ko ha foʻi fakatuʻupakē, pe ko ha foʻi fehālaaki. Ko e hoko mai ki māmani ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻOsi fokotuʻutuʻu pē ia maau lelei e meʻa ko ē te ke ʻalu ki ai, mo e meʻa ko ē te ke hoko ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia e fiemaʻu ke ke kau ki he lotu, ke ohi koe ʻi he Tohi Tapu. Sai, ʻa Sēkope, laka mai tama lahi, laka mai tama lahi ʻo tuʻu he vemohenga. ʻA Sēkope, ko koe ko Lūpeni koe. Ko e lahi koe. Ko e ʻea koe he fāmili. ʻOku ʻikai ha tāpuaki he ʻoku lilingofua hoʻo lea hangē ha vai, pea naʻa ke fai angahala. Talaange tangataʻeiki ʻo te ʻalu ʻo faikava ʻanai, lau e Tohi Tapu, lau e Tohi Tapu ke mahino, ngaahi vahe Sēnesi vahe 40, ko e talanoa ʻoku ou fai atu, ko e Sēnesi vahe 49 ia, lau ange ke fanongo. Te ne tala atu kiate koe e angahala ko ē naʻe fai ʻe Lūpeni, ʻikai ke u lava ʻo puʻaki atu heni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e taʻetaʻepau, mo e taʻetui, mo e lilingofua ʻa e lea hangē ha vai, meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Kapau ko e lahi koe, ʻai ke ke pau. ʻAi ke ke ʻio hoʻo ʻio, pea ke ʻikai hoʻo ʻikai. ʻAi ke tala atu he fineʻeiki, ʻalu ki he ako, pea ke foki mai ki ʻapi ni he 3:15. ʻAlu pē koe ki he ako, pea ke takatakai ai pē koe, toki haʻu koe he 7 efiafi. Ngaahi meʻa faka-Tonga ko ia ʻoku ʻikai ke sai. ʻOku ke taʻefakaʻapaʻapa koe ki hoʻo faʻē, ka pehē atu leva e faʻē, ʻalu ki he ako, pea ke haʻu he 3:15, ko e 3:14 ke ʻosi tuʻu ʻi ʻapi. Talaange, fineʻeiki, ko au eni. ʻAi ke pau hoʻo lea. Kapau ke ʻio, ʻio ʻi hoʻo ʻio, ʻikai hoʻo ʻikai, ʻoua te ke taʻepau. Pea ʻoua ʻe fai e angahala ko ē naʻe fai ʻe Lūpeni. ʻOsi talaange ʻe Sēkope, ʻalu hake koe ki hē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tāpuaki. Ō mai fika ua. Laka fakataha mai fika ua. Ko e ongo tama ko Simione mo Līvai, naʻa na laka fakataha mai ʻo tuʻu he tafaʻaki ʻo Sēkope, talaange ʻe Sēkope, ko moua, ʻoku ʻikai ke u faʻa ʻalu atu ki homo faʻufaʻu fono, he ʻoku mo ʻita kakaha pea mo tāmate. ʻOsi sio e niusi he tāmate e fānau Tonga. Tonga ni. Tāmate ʻi muli, tāmate ʻi fē, tāmate ʻi fē. ʻIta kakaha pea mo tāmate. ʻOku fakatupu ʻe he ʻita kakaha ʻa e tāmate. Pea ka sio e fānau ʻi ʻapi ʻi he ʻita kakaha, ʻoku tafunaki ʻi honau loto mo ʻenau fakakaukau ʻa e nāunau ko ia ke ne tokonaki ʻa e ʻita kakaha pea tāmate. Fānau, ʻe kini make u faʻa sio ʻi ʻapi he ʻaki e kulo, tolongi ʻaki e mohenga, li e peleti, mafahi e luva. Kini make u faʻa sio ʻi ʻapi he meʻa ko ia. ʻIkai, ʻasi, māʻoniʻoni mo ʻena levanga Tonga ia, ē? Ka te ʻita leva, pea ke punou pē ko faha ki loto. ʻOua te ke lea ki he tangataʻeiki, punou pē ʻo faha ki Sīsū, liliu e loto e tamai, ʻoua ʻe ʻita kakaha. Sai, ka ke Sēkope, mo laka hake mo ki hē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tāpuaki. Haʻu e fika fā ko Siuta. Fanongo lelei ki he lea ko eni. Talaange ʻe Sēkope, Siuta, ko koe ʻoku ʻi ai e laione ho manava. Pea ko e laione ia, ʻe hoko mei ai e laione faʻahinga ʻo Siuta. Pea te ne puke ʻa e sēpita, pea ʻe punou kiate ia e ngaahi puleʻanga, kae ʻoua ke hoko mai ʻa Sailo. Ko hai e laione faʻahinga ʻo Siuta? Naʻa ne ʻilo, lau ki ai e Tohi Tapu, laione faʻahinga ʻo Siuta. Ko hai? Kau akonaki. Laione faʻahinga ʻo Siuta ko Sīsū. Meia Siuta. Meia Siuta. Kia Poasi, kia ʻOpeti, kia Sese, kia Tēvita, ʻo hoko ai, ʻo toki hoko mai Sīsū. Talaange ʻe Sēkope ʻi ʻIsipite, he taʻu ʻe 1000 kimuʻa, pea toki hoko mai ʻa e laione faʻahinga ʻo Siuta. Sai. Fānau, lōloa e talanoa ni ka te tau, ʻe faifai pea taʻofi mai kitautolu, nounou e taimi. Te tau hiki ki he tama siʻisiʻi taha. Ko hai ko e tama siʻisiʻi taha naʻa tau lau? Ko hai? Penisimani, sai. Penisimani, laka mai Penisimani ʻo tuʻu he tafaʻaki, talaange ʻe Sēkope, Penisimani, ko e ulofi halu koe. Pongipongi ʻoku ke kai ho halu, efiafi te ke tufa e meʻa ʻoku ke maʻu. Penisimani. Penisimani, siʻisiʻi taha ia. Nima ange ne ʻilo ha taha naʻe tupu he hako Penisimani. Lau pē ki ai e Tohi Tapu. Ko hai? Talanoa ʻa e tama ko Saula, he tohi Ngāue, ko e hakoʻi Penisimani ia. Hangē ha ulofi halu, ko ʻene ngāue naʻe fai, ko e toho e kau Kalisitiane ʻo laku ki he pilīsone. Pongipongi ia ʻene moʻui. Tālunga mo e ʻaho naʻe haʻu ai ke ʻalu ki Tāmasikusi. Nau luelue atu he hala. Fokifā, kuo ulo e maama mei he langi. ʻO hulungia ia pea ne tō ki lalo. ʻA e kaila hake ʻa Saula. Ko hai koe? Ongo mai e leʻo mei he maama. Ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. Hā e meʻa ʻoku ke loto ke u fai? Tuʻu ʻo ʻalu ki kolo, pea tala atu ai ʻa e meʻa ke ke fai. Hako ia ʻo Penisimani. Pongipongi, ko e fakatanga, efiafi, naʻe fakanofo ia ko e ʻaposetolo ki he Senitaile, pea ʻalu mei he fale ki he fale, fonua ki he fonua, motu ki he motu, kolo ki he kolo. ʻO tufa e meʻa naʻa ne maʻu, ko e fakamoʻoni ki he ʻEiki toetuʻu ko Sīsū Kalaisi. Fānau, ko e kiʻi talanoa ē. ʻO tangutu mai ko ena, ʻoku ʻi ai e faifekau, ʻoku ʻi ai e palōfesa hena, ʻoku ʻi ai mo e toketā, ʻoku ʻi ai mo e sētuata, ʻoku ʻi ai mo e tangata ngoue, ʻoku ʻi ai mo e tangata pisinisi, ʻoku ʻi ai mo e fefine malanga. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Ko e poini, fānau. ʻApaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ʻuluaki ia. ʻApasia ki he ʻOtua, pea ke moʻui maʻa, mo moʻui faitotonu, ke ke aʻusia e taumuʻa hoʻo moʻui. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, fānau ko hoʻo fānau. Huli ʻōlive takatakai he tēpile. Tāpuaki honau sino, honau ʻatamai, honau laumālie, ke nau ʻapasia kiate koe. He kuo ke ʻosi tohi ʻe koe ʻi he tohi ʻo e moʻui honau hala fononga, ʻenau tupu hake he kahaʻu, ʻo ʻaonga ki he puleʻanga mo e fonua mo e siasi mo e fāmili, ʻi he lāngilangi pē ʻo e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻIkai ko e anga eni ʻo ʻeku lea, ko e afi tofu pē, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻio, ko e hāmala ia ʻoku ne laiki ke lailai ʻa e makatuʻu. Kuo u haʻu ke laku ha afi ki māmani, tala ʻe hai, ko e hā hoku loto taumaia kuo tutu? Ka ʻoku ʻi ai haku papitaiso ke u papitaiso ai, pea hono ʻikai ʻoku ou kukuta tuʻu, kae ʻoua ke lava. Fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ʻaki e afi, ka ʻoku teʻeki ke fakahoko, ʻoku tali ke tau papitaiso. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, falelotu ko Mātiu, kuo fakatapui ko e hakeʻanga ʻetau lotu ki he ʻOtua, ko e hifoʻanga ʻetau tāpuaki ʻi he Tohi Tapu. Tapu ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki hono fale, Pilinisi Kalauni, Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine Pilinisesi Pule, e fale Haʻa Moheofo. Tapu ki he houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku ou fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ou fakatapu ki he faifekau ʻo e Potungāue Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Lavenga Tonga. Faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e siasi. Tapu kia Likuola ʻo Nanisiliva. Tapu kia Siani, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻOku ou fakatapu atu ki he setuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Lavenga Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, mālō e fakakoloa e ʻaho ni, lave ʻa e Kolisi Kosi Siaʻatoutai ʻo e taʻu 77, pea ʻoku fai ʻa hono malanga ʻi he falelotu ko Mātiu ʻi Lavenga Tonga. Potu folofola malanga ʻoku hā ia ʻi he tohi Selemaia, vahe 23, veesi 29. Kae ʻumaʻā e Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke vahe 12. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻIkai ko e anga eni ʻo ʻeku lea, ko e afi toupē, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻio, ko e hāmala ia ʻoku ne laiki ke lailai ʻa e makatuʻu. Kuo u haʻu ke laku ha afi ki māmani, ko e hā hoku loto taumaia kuo tutu. ʻI he tokanga e malanga ko eni ke muimuiʻi ʻa e fakahinohino ʻa Sione Uēsilē ki he anga hono lau ʻe he kau Uēsiliana e Tohi Tapu. ʻA e tokanga ʻa Sione Uēsilē ki he meʻa ʻe ono. ʻUluaki, tokanga ki he moʻoni hā mai ʻi he Tohi Tapu ʻoku ke lau. Ua, tokanga ki he moʻoni hā mai ko ia he ko e fekau ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi ʻi hono tokanga ʻuhinga. Tolu, ka ʻi ai ha meʻa ʻe ʻuiʻuilāta ai, ngāueʻaki e Tohi Tapu ke fakamaama ʻa e Tohi Tapu. Fā, ko e meʻa kotoa pē he moʻoni hā mai mo e fekau ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai, ʻoku felāveʻi mo e aʻusia moʻui ʻi heʻetau moʻui. Nima, aʻusia moʻui ko ia ʻi he fekau ʻa e ʻOtua ʻoku maamangofua pē ki hotau ʻatamai. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe ʻuiʻuilāta ai. Ono, ngāueʻaki ʻa e lea maʻamaʻa mo mahino ngofua ki he kakai, he ko e fakahinohino ʻa Sīsū ʻoku maʻamaʻa pē pea faingofua. Te u ngāueʻaki ʻa e founga ko ia ke tau tokanga ki he potu folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e hā e moʻoni hā mai ʻoku tokanga ki ai ʻa Luke ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni? Moʻoni hā mai ko Sīsū. Ko Sīsū ʻoku lea. Ka ko e hā e lea ʻa Sīsū? Ko e lea ʻa Sīsū, kuo u haʻu ke laku ha afi. Sīsū mo e afi. Afi ʻoku ne laku. ʻOku tala mai leva he veesi malanga, ka ko e hā hoku loto? Loto ʻo Sīsū. Pehē mai leva ʻe Sīsū, taumaia kuo tutu. Moʻoni hā mai ko e afi. Ka ko e afi ʻoku teʻeki ke tutu. Koeʻuhi he ʻoku teʻeki ke loto ʻa Sīsū ke tutu. Koeʻuhi ʻoku kukuta tuʻu ʻa Sīsū ki hono papitaiso ke fai. Pea ka hili ʻa e papitaiso, pea ʻe tutu ʻa e afi. Fekau ia. Moʻoni hā mai ko e fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku tala mai hangatonu pē he ʻaho ni, tala mai hangatonu he Tohi Tapu, ʻa e folofola ʻa Sīsū, ʻoku ou haʻu ki Tonga ke laku ha afi. Ka ko e hā hoku loto? Taumaiā kuo tutu. Ka kuo u kukuta atu ke lava hoku papitaiso, kae toki tutu e afi. Talamai leva ʻe Selemaia, ko e anga eni ʻo ʻeku lea, ko e afi tope, ko e hamala ʻoku ne laiki ke lailai ʻa e makatuʻu. Tau tokanga ki he fekau ʻa e ʻOtua ʻi hono tōkanga ʻuhinga. Sai, akonaki ko ena ʻa Sīsū he tōkanga ʻuhinga, ko e akonaki hangatonu pē ki he siasi. Akonaki hangatonu ki he fāmili, akonaki hangatonu ki he tangata mo e fefine ʻoku ke fanongo mai he taimi ni. Lolotonga fai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻi māmani he ʻaho ni. Pea ko ʻene fakamaau fai ʻaki e afi. Ke ʻilo pē ko e afi. Ko e afi ʻoku vela. Ko e afi ʻoku tutu. Ko e afi ʻoku ulo. Ko e afi ʻoku maama. Ko e afi ʻoku māfana. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū he taimi ni. ʻOku ou haʻu ke laku ha afi ki māmani. ʻOua te mou mahalo kuo u haʻu ke ʻomi ha melino, ka ko e mavahevahe. Tau fuʻu ʻamanaki ʻa māmani ko e Sīsū ko ē ʻe haʻu, ʻe haʻu ko e tuʻi mo ʻene fuʻu kautau, pea ʻe hāʻele mai he palasi, pea ʻe haʻu he melino, mo e fakalelei, mo e meʻa kotoa pē te ne fai. Talamai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ʻikai. Hala ia. ʻOku ou haʻu au ke laku e afi. Sai, pehē mai leva ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko e melino ka ko e mavahevahe. ʻE hoko e mavahevahe nima ʻuluaki, ko e tamai mo hono foha, mo e foha mo e tamai, ʻofefine mo ʻene faʻē, mo e faʻē mo e ʻofefine, mo e faʻē ʻo ʻene tama, mo e hoa, mo e faʻē ʻa hono husepāniti. Talamai ʻe Sīsū, ka haʻu, ko ʻene haʻu ʻana ke fakavahevaheʻi, ke fakavahevaheʻi e foha mo e tamai, ke tuku hoʻo falala ki he tamai, ka ke falala ki he ʻOtua, pea ke ʻapasia ki hoʻo tamai. Ke tuku hoʻo falala ki hoʻo faʻē, ka ke falala ki he ʻOtua, ʻo ʻapasia kiate ia. Ka ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo faʻē. Mavahevahe. Mavahevahe. Pea ko e ʻuhinga ʻa e lea ʻa Sīsū ki he siasi ʻoku ne tuku ai ʻa e afi. He ko e siasi ko e fānau tama ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻaho ʻo e Penitekosi, naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e fakamatala ko ē ʻa Luke. Pea naʻe hangē ha ʻelelo mangamanga ʻo nofo hifo kiate kinautolu kotoa pē. Takitaha. Pea tutu ai ʻa e maama ko eni mo e afi naʻe haʻu ʻa Sīsū. Pea ko hono fanauʻi ʻa e siasi. ʻOku pehē ʻetau fakamaʻuhala ʻo pehē ko ʻetau siasi. Siʻi ko ʻemau siasi, mau hela e fua kavenga mo e misinale, mo e hā fua, mo e hā fua. Mālō ʻaupito. Mālō e fakaafe, mālō e foaki paʻanga, mālō e ngāue, mālō e tauhi e siasi. Ka ko e siasi ko Sīsū. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū he taimi ni ke laku e afi ʻi hono siasi. Lea ange ʻe Sīsū ʻi Sesalia Filipai kia Pita mo e kau ako, ko hai au ʻe lau ʻe kakai? Lea ange e kau ako, ʻoku fanongo atu ʻoku nau pehē ko ʻIlaisiā, pe ko Selemaia, pe ko Sione Papitaiso, pe ko e taha e kau palōfita. Lea ange ʻe Sīsū, ka ko hai au ʻi hoʻomou lau kau ako? Lea ange ʻe Pita, Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Lea ange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻa ne fukefuke kiate koe ʻa e moʻoni ko eni. Ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani naʻa ne ʻoatu kiate koe ʻa e moʻoni ko eni. Pea pehē atu ʻa Sīsū, ʻi he funga maka ni. Maka fē? Maka ko ē naʻe talaloto ʻaki ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻI he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. ʻE langa e siasi ko Sīsū. ʻOku langa pē ʻe Sīsū ia e siasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e lotu ko eni, ko e siasi ko eni, pea mo e lotu faka-Kalisitiane ko ha pōpoaki pē naʻe ʻomai mei langi, pe ko ha tohi pē naʻe fakamoimoi mai. ʻIkai. Ko e ʻofa ʻa e Tamai naʻe aʻu mai. Pea fekau he Tamai hono ʻAlo haʻu ʻalu ki māmani. Pea haʻu. Pea ʻamanaki atu ʻa māmani ia ko e Sīsū ko ē ʻe haʻu, ʻe haʻu melino, ʻe pehē ke tau melino mo feʻofoʻofani. ʻA Sīsū ia he ʻaho ni ʻo talamai, ʻoku ou haʻu ke lako ha afi. Ka ko e afi ʻoku vela. Ko e afi ʻoku ulo. Ka ʻoku lolotonga tuku ʻa e afi he lotu siasi he taimi ni. ʻOku lolotonga tuku ʻi lotu fale ni. ʻOku lolotonga tuku ʻi Tonga ni. ʻOku lolotonga tuku ʻi māmani. Talamai he Saame 82. Ko ʻElohimi ē he fakataha ʻa ʻEla, he haʻohaʻonga mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Talu hono tuku ʻe Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ni ki he ʻOtua, pea tuʻu ai ʻa ʻElohimi ko e ʻOtua ʻo Tonga, ʻo ʻafio ke fakamaau ʻa e fonua. Pea ʻoku lea mai he Saame, mou tokanga ke fakamaau ʻa e tuʻutāmaki mo e masiva. Tokanga muʻa ʻoua ʻe langa hake pē kau angahala. Tokanga ki he paea mo e hēnoa. Tokanga kiate kinautolu. Tokanga kiate kinautolu. He ko ʻeku lea ko e afi. ʻIa Selemaia. ʻUhinga lea Selemaia. Selemaia vahe 1 veesi 10 pehē mai. Ko Selemaia, ko Sihova te ne taʻaki, ko Sihova te ne laiki, ko Sihova te ne maumauʻi, ko Sihova te ne fakaʻauha. Ka ko Sihova pē te ne langa hake pea te ne tō. Talamai, ko ʻeku lea tofu pē ko e afi. Talamai Sīsū teʻeki ke tutu e afi. Ka tau fakakaukau pē ki ai. Hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani ʻaho ni. Hā e ngaahi meʻa kuo tutu. Sio ki he mofuike. Ko e mofuike kotoa pē, ko e ngāue ʻa e afi lolofonua puhiʻi hake. Sio ki he vela e ngaahi fonua. Vela ʻi ʻAmelika, vela ʻi ʻAositelēlia, vela e ngaahi fonua. Tutu e afi. ʻOku tuʻu ʻa ʻElohimi ʻo lolotonga fai e fakamaau ʻo māmani. ʻE, fonua ko eni ʻo Sione Mōlia mo meʻa, ʻa puna pē afi ai. Puna pē afi, puna 1853, puna mai he fakaʻosi senituli, puna mai 1943, 1946, pea hiki mai Sione mo meʻa ki heni. Ko e afi. ʻA ʻene fakaʻauha. Puna ko e 1853, ʻalu atu ʻa e tangataʻeiki faifekau, Sione Lātū, ʻo tuʻu. ʻO lau e 2 Kolinitō vahe 5 veesi 1. ʻIo neongo ʻe veteki hamau fale kelekele ni, ʻoku ʻi ai he langi hamau fale. Langa he nima ʻo Sihova. Tuʻu e afi. ʻI ai faifekau pehē. ʻI ai faifekau pehē ʻaho ni. Tuʻu ai e papa e afi, ko e faifekau ʻoku muʻomuʻa. 1946. Aʻu mai ki he puna e afi ʻe 1946, ʻi ai e faifekau ʻe taha. ʻAlu atu e kāinga, talaange faifekau, paua moʻunga, mou lele ki moʻunga. ʻAlu atu e kāingalotu ʻe taha ki he tangataʻeiki, talaange he tangataʻeiki. Lau he tangataʻeiki e Saame 24 veesi 1, ko Sihova ʻoku ʻoʻona ʻa māmani. Sihova ʻoku ʻoʻona e fonua mo e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo hono kau nofo ki ai. Kapau ʻoku ʻoʻona, ko māmani ʻoku ʻo Sihova. Ko Sihova ʻoku ʻaʻana e afi, ko Sihova ʻoku ʻaʻana e siasi, ko Sihova naʻe ʻaʻana e fehikitaki ke u hiki mai ki heni. Pea kapau ko e ʻuhinga e puna e afi ke u vela heni. Hā e meʻa te u toe lele. ʻAki e mātuʻa, pea ʻi fai haʻatau lotu ka tau mate. Ange tangataʻeiki, ka ka toe taimi eni ha lotu. Pea ʻoku ou tā atu ai e lali he haafe ʻa e 6 pongipongi. Pea ʻoku ou kole atu ke fai e lotu fāmili ʻapi. Pea ʻoku tā he 10, tā he 4. Ka ke mohe pē koe. Taimi lotu ia. Kau Uēsiliana, taimi lotu ia. ʻA tā atu leva hafe ʻa pea ke kātaki mai, ʻoku ʻikai ko e lotu ia ʻa e kau fineʻeiki mo e kau ʻāngelo, uate mo mafi mo meʻa, ko e lotu ia ʻa e tokotaha Kalisitiane kotoa pē ʻoku hounga kiate ia e haʻu ʻa Sīsū. He ko e afi ʻoku tuʻu. Teʻeki ke tutu. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e loto ʻo Sīsū. Kukuta atu ke ʻosi hoku papitaiso, kae tutu e afi. Pea te malanga ko eni, ʻoku ou laulau hifo e hiva ʻe fā he tohi Luke, vahe ʻuluaki mo e vahe ua, ʻuluaki hiva ko e hiva ʻa Mele, ʻoku ʻiloa ko e Magnificat. ʻOku neka hoku laumālie ʻi he fakahikihiki ʻa Sihova. Hiva hono ua ko e palōfisai ʻa Sākalaia. Tau fai taʻeteteki ʻetau tauhi ki he ʻEiki ʻi he angatonu mo e alelei mo e faitotonu mo e moʻoni. He ʻoku ne afeitaulalo ʻo tāpuakiʻi ʻetau moʻui. Hiva e kau ʻāngelo he toafa ʻoku ʻiloa ko e Kolōlia. ʻE fai ai e malanga e ʻāngelo he langi, koeʻuhi ko e ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE hifo e fuʻu kau ʻāngelo ʻe lau afe ʻo hiva e taʻanga Kolōlia. Kolōlia ki langi taupotu, pea ko e melino ki māmani, ki he kakai ʻoku hōifua ki ai. ʻAmanaki ʻa māmani ko e tama ʻoku haʻu, ʻe haʻu mo e melino. ʻA e talaange ʻe Simione hiva ʻi hono fā, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻomai ai e tamasiʻi ke fakatapui pea lea ʻa Simione kia Mele. Puke hake e fofonga ʻo Mele. Mele, ko e tama ni ko e holo mo e toetuʻuʻanga ʻo ʻIsileli kotoa pē, pea ʻe lea kovi ia, kae hangē ʻoku ulu ha heletā ʻi ho manava. Palōfisai ʻe Simione, ko e tangata lotu moʻoni, mo e ʻapasia ki he ʻOtua, mo tauhi tuʻutuʻuni. ʻIkai ke tau faifekau kotoa pē kau Uēsiliana. Heʻikai ke tau faifekau kotoa pē. Ka ʻoku fiemaʻu pē ha tangata mo ha fefine tauhi tuʻutuʻuni, lotu moʻoni, angatonu ki he ʻOtua, ʻo hangē ko Simione. Talaange ʻe Simione, ko e kiʻi tama ko eni ko Sīsū, ko e holo mo e toetuʻuʻanga ʻo ʻIsileli kotoa pē. Pea ʻe lea kovi ia, kae hangē ʻoku ulu ha heletā ho manava Mele, he manava e faʻē. Haʻu ia ʻa Sīsū. ʻE tupu ʻa Sīsū ki he ʻaho ko ē. Pea lea mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke u haʻu ke ʻomai melino, ʻoku ou haʻu au ke ʻomai e afi. Pea teʻeki ke vela e afi, ʻoku ou kukuta ke hoko hoku papitaiso. Pea naʻe sio ai ʻa Sīsū ki he kolosi Kalevale. Papitaiso ko e kolosi. ʻOku ʻikai ko e papitaiso vai pē. Papitaiso toto mo e taʻataʻa. Pea tuku hono sino ke maumauʻi. Tuku hono toto ke huaʻi. Koeʻuhi ko koe. Koeʻuhi ko au. Kukuta pē. Koeʻuhi ko e papitaiso. ʻE papitaiso ʻaki hono taʻataʻa. Koeʻuhi ko kitaua. Ko e siasi ia. Kāinga, ko e siasi ia. Ko e uho e siasi, ko e Tohi Tapu. ʻOku lea ki ai ʻa Selemaia. Te ne taaki, mo laiki, mo maumauʻi, mo fakaʻauha. Ka te ne langa hake pea te ne tō. Tohi Tapu ia. Tohi Tapu te ne laiki, mo taaki, mo maumauʻi, mo fakaʻauha ʻa e kovi heʻetau fononga mo ʻetau moʻui. Pea te ne langa hake, pea te ne tō. Pea talamai ʻe Selemaia 23, veesi 29. Ko e anga eni ʻeku lea, ko e afi tofu pē. Ko e hāmala ʻoku laiki e lailai ʻa e makatuʻu. Kapau ʻoku ke pehē ʻoku ʻi ai ha makatuʻu, ʻoku ʻi ai ha makatuʻu ia. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Folofola ē naʻa ne foa e makatuʻu ko ē he loto fefeka ko ē ʻo Tāufaʻāhau. Fai e fakataha ʻi Vavaʻu. Fehuʻi atu ki heʻene kau fakamaau, ko e hā hoʻomou fakakaukau ʻE tuku ʻa Tonga ni ki fē? Talamai ʻe he fakamaau ko ē, ʻoku fanongo pē ko Pilitānia, ko e fonua ia ʻo e laione. Tau tuku muʻa ki Pilitānia. Talamai ʻe he fakamaau ko ē, ʻoku fanongo pē ko Falanisē, ko e fonua ʻo e moa taʻane. Tau tuku muʻa ki ai. Talamai ʻe he fakamaau ko ē, tau tuku muʻa ki Siamane, ko e pea ia, mo hono ivi mo hono mālohi. Talamai ʻe he fakamaau fakaʻosi, ʻikai, tau tuku ki ʻAmelika mo ʻIkale. ʻOsi ange Pasifiki, pakipaki e Pasifiki, maʻu atu ʻe Pilitānia, Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo Fisi mo Solomona. Paki ua atu ʻe Siamane ʻa Papua Niukini mo Haʻamoa. Paki ua atu ʻe Falanisē ʻa Niu Kaletōnia mo Tahiti. Paki ua atu ʻe ʻAmelika Haʻamoa mo e ngaahi fonua ko ē. ʻA e tētē pē kiʻi foʻi piliote. ʻA e folofola ʻa e fakahau, ko hoku fonua ʻe tupu ki langi. He ʻoku tuʻu ʻa ʻElohimi ko e fakamaau ʻi he haʻohaʻonga ʻo haʻo ʻOtua. Kāinga Tonga, ko e ʻOtua ē ʻoku tuʻu. Ko e ʻOtua ē ʻoku tuʻu ko e fakamaau. Fēfē ʻetau ngāue he puleʻanga? ʻOku hakeakiʻi e masiva, pe ʻoku langomi ʻa e kau angahala, kae lolomi pē ʻa e tuʻutāmaki mo e hēnoa mo e masiva. Talamai ʻe Selemaia, lea mai ʻa Sihova ʻia Selemaia, tala ki he kau palōfita ko ē ʻoku nau pehē ʻoku nau misi, tuku e misi loi. ʻAho ni ʻoku tau foʻi he kē ʻa e kau faifekau he social media. Talamai ʻe he faifekau ko ē ke pehē, talamai ʻe he faifekau ko ē ke pehē, talamai ʻe he faifekau ko ē ke pehē. Lau muʻa Selemaia 23 ke mahino. Kapau ʻoku ke pehē ʻoku ke misi, lea ʻi heʻeku lea. ʻAuʻau totonu ʻa e folofola ki ho kakai. He ko ʻeku lea ko e afi tofu pē. Ko e hāmala ʻoku ne laiki e lailai ʻa e makatuʻu. Kakai loto maka, kakai Tonga. ʻA e ʻOtua ʻo haofaki, ʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo tuku ʻa e fonua ki langi. Pea tau kei malu ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Foaki atu ʻe he ʻEiki ʻo Fisi ʻa Fisi ki Pilitānia. Kei tuku atu e fuʻu puha sioʻata kelekele ʻo Fisi ʻi Pilitānia. ʻOmi ʻe Pilitānia kau ʻInitia tōtō ʻosi. Ka meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Mole atu e ngaahi fonua. Kei tuʻu pē Tonga. Kei Tonga pē Tonga. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi pē he ʻoku tuʻu ʻa ʻElohimi he fakamaau ʻa haʻo ʻOtua. ʻA Tonga, ʻoku tuʻu ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga he taimi. Ko Sīsū ʻoku ne talamai, kuo u haʻu ke laku ha afi. Ka ko e hā hoku loto, tau mai ʻa hoku tutu. Tokanga he afi. He lotu siasi, ʻoua te ke vaʻinga ʻaki e lotu. Kātaki fakamolemole, huafa ko Sīsū Kalaisi, tuku ʻaupito ia. Sai ange pē ʻo ʻalu ʻo takatakai noa ʻo naʻa ke vaʻinga he lotu. ʻOua te ke ʻalu atu, pea te ke haʻu, ʻoua te ke ʻalu atu, pea te ke haʻu. Pea ke vaʻinga ʻaki e lotu, tokua ko hoʻo lotu, ko hoʻo siasi, te ke faʻiteliha pē. Tuku ia he huafa ko Sīsū Kalaisi. Ko e fekau ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, he folofola ko eni. Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne laku e afi. Hono ua, ko e fekau, ko e fakamaau. Ko e fakamaau fai ʻaki e afi. Ne tutu ke ʻosiʻosi ʻetau ngaahi kovi. Hāʻele mai ʻo fakamaama. Haʻu mo e afi ʻo fakamaʻa homau loto mo ʻemau moʻui. Talanoa ki he hake mai e lotu. 809 malanga Saint Thomas ʻi Vavaʻu. Malanga pē pea haʻu e kiʻi tangata ko eni, ko Soeli Pulu, ʻo tūʻulutui, ʻo ului he malanga. Sio mai ʻene tamai mo hono fāmili, ʻo ko e kiʻi vale ʻoku tūʻulutui ʻo ului. Nau ʻoho mai he ʻosi ʻa e malanga ke tuli ʻa Sioeli Pulu. Lele mei ai Sioeli Pulu ʻo kaka ʻi he moʻunga ko Talaua, ʻalu mei he loto vao. Toitoi he lalo ʻakau ai. Sio hake ʻa Sioeli Pulu ki ʻolunga, neongo e ngāpulopulou ʻa e fuʻu ʻakau, ʻoku ʻi ai e kiʻi ava ʻasi hifo, foʻi fetuʻu mei langi. Hulungia pē foʻi fetuʻu ʻa e kiʻi meʻa ko ē naʻe toitoi ai ʻa Sioeli Pulu. Pea pehē ʻe Sioeli Pulu, tā ko e maama ʻoku ʻi langi. Tā ko e afi ʻoku ʻi langi. Te u lotu, mo lotu, mo lotu, ke u hoko ko e taha e ngaahi fetuʻu ʻo e puleʻanga maama ʻo e ʻOtua. ʻA e tangata ako ʻo e Pasifiki ko John Garrett, mei ʻAositelēlia, ʻoku ne fakahingoa ʻene tohi, ʻo ne pehē, To Live Among the Stars. Ko e ʻānau ia ʻa Sioeli Pulu. ʻA Uēsiliana, ʻe maʻu e maama ke hulu ki hotau loto mo ʻetau moʻui. ʻOku teʻeki ke tutu, ko Sīsū. ʻOku laku e maama maʻa e tokotaha kotoa pē. ʻOku laku e afi maʻa e tokotaha kotoa pē. Ka ke ngāue fakaʻehiʻehi he ko e afi. ʻIkai toe afi e liliu ʻa Molitoni. ʻOku ou haʻu ke laku ha afi. Pea ko e afi ʻoku teʻeki ke tutu. Kapau ʻe lava ʻo papitaiso. ʻAi vakatotolo, fekau Sione ʻAmanaki Havea, ʻalu muʻa ki Fisi ʻo kumi ko e hā e hisitōlia ʻo ʻAisea Vovole. Pea u ʻalu ʻo fai e kiʻi vakatotolo ʻi Fisi, ʻalu ki ʻAositelēlia. Maʻu ai he tohinoa ʻa e tangata ko Stephen Rathbone. ʻO lau e tohinoa pea pehē ʻe Stephen Rathbone, ko e fakataha kuata eni ʻa Tāufaʻāhau fai ʻi Pangai Haʻapai 1846. Maʻasi 1846. Ka ko e fakataha ʻoku sea mei ai ʻa Tāufaʻāhau, hili mei ai e lotu ʻa Tāufaʻāhau, pea ne fakaʻatā e houʻeiki ke nau lea. Lea fakaʻosi ko ʻAisea Vovole. Pea pehē ʻe he tohi ʻa Stephen Rathbone, ko e tangata eni ko ʻAisea Vovole, ko e Lāsalosi ʻo e lotu, naʻe malanga ʻi ʻUtui, ʻo hifo ai e Laumālie, 23 Siulai, 1834. Pea ko e lea eni ʻa ʻAisea Vovole kia Tāufaʻāhau. ʻE ʻAfio, ka ʻikai te ke tali fakamātoato ʻa e lotu ko eni ʻoku haʻu mei he kau pālangi, ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ʻe ʻikai tuʻuloa ho hau he fonua ni. Maʻasi 1846. Siulai nai 1846 pe ko ʻAokosi, tohi ʻe he misinale, ʻo ko ʻeku ʻalu eni ki Koula ʻo malanga ai. ʻE fononga atu ʻa Stephen Rathbone ki Koula, manatuʻi hake ʻapi ʻo ʻAisea Vovole pea afe ki ai. Pea ne tohi heʻene tohinoa ʻo pehē, kuo u hū mai ki he fale ʻoku tokoto ai e Lāsalosi ʻo e lotu, ko ʻAisea Vovole. Pea ne fehuʻi atu ʻa ʻAisea, ʻAisea, ʻoku fēfē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ki ho laumālie? ʻO tali eni ʻa ʻAisea, ʻoku ʻauʻaunga hoku kakano pea mamahi fuʻu hoku sino, ka ʻoku pau hoku loto ke u feʻiloaki mo Sīsū he hili ʻa e moʻui ko eni. Ko Sīsū ko e maama. Fai ʻe he faifekau ʻena lotu, pea ʻosi pea ʻalu e faifekau ke fai lotu ʻo Koula ʻo fai ʻene malanga. Fakaʻosiʻosi ʻene malanga ʻoku lele atu e setuata mo e laʻi pepa ʻo tala, kuo pekia ʻa ʻAisea Vovole. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e lotu ko ha meʻa mamaʻo. ʻE lea ko ē ʻa Sihova naʻe tala kia Selemaia, tala ki he kau palōfita ko ē naʻa peali. He ko e ʻOtua ʻo e ofi pē, ʻo ʻikai ʻo e mamaʻo. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku mamaʻo. He meʻa kotoa, ʻi hoʻo ʻi heni he taimi ni, ʻi hoʻo ʻi fale faikava, ʻi ho hala puleʻanga, ʻi ho ʻapi, ha potu pē ʻoku ke ʻi ai, naʻa mo ʻi he ngāueʻanga pea mo e tokanga. ʻOku ofi fau ʻa e ʻEiki. Ka ke tokanga ki he fekau ʻo e ʻaho ni. Tokanga ki he afi. Afi ʻoku teʻeki ke tutu. ʻA e hili ʻa e papitaiso, pe ko e pekia ʻa Sīsū, ʻoku talanoa ki ai e tohi Hepelū. Naʻa nau pekia tui pē, ka teʻeki ke nau aʻusia e talaʻofa. Koeʻuhi naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei ange maʻa kitautolu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa fakahaohaoa kitautolu taʻe te tau kau ai. Kātoa meia ʻĒpalahame mo Haʻifua naʻe pekia tui pē. Pekia tui pē. Naʻe ʻikai ke nau aʻusia e talaʻofa. Ka naʻe tokonaki pē ʻe he ʻOtua ʻa e meʻaʻofa ko eni maʻa kitautolu. Pea pehē mai Hepelū vahe 12, vahe 13. Ko ia, ʻi he ʻaofia kitautolu ʻe he kau fakamoʻoni tokolahi, ke tau huʻihuʻi ʻa e ngaahi kavenga ʻo e moʻui ʻoku tau afengofua ai, tautautefito ki heʻetau angahala. Fekau ia ʻa e malanga ko eni. Lolotonga ʻetau feinga mo fononga mo Sīsū teʻeki ke tutu e afi, ʻoku ou fakamanatu atu, ko ia naʻe pekia kimuʻa, pekia tui pē, ʻoku nau haʻofia kitautolu he taimi ni. Ka ko e pole, huʻihuʻi ʻa e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua ai. Ka tau lele atu he fakapuepue, ko e takimuʻa ena ko Sīsū Kalaisi, naʻe haʻu ʻo mate kalusefai, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻo fai hotau fakafotufotuaki. Ko e ʻuhinga eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e afi ia. Ko e afi ʻoku tafaʻaki pē ua. Ko e tafaʻaki lelei, ko e maama, tafaʻaki lelei, ko e vela, ʻo ʻaonga ki heʻetau fononga, ko e tafaʻaki lelei, tau māfana heʻetau mokosia. Tafaʻaki mate, ko ʻene vela pē, ʻe ʻauha mo e mate. ʻOku manatu atu, ko e afi ko ē naʻe puna ko ē ʻi he fonua ko Senimolia mo meʻa, ʻosi taʻofi ia taha 46. He naʻe tangata ko Fala, naʻe fetukutuku mai Niua ki heni pea ʻalu e tangata ki ʻEua, fakanonofo hono fāmili ʻo ʻosi pea foki ʻa Fala ki Niua. 1958, heka mai mei ʻEua ki Nukuʻalofa. Heka mei Nukuʻalofa ki Vavaʻu, ʻo tali vaka ʻi Vavaʻu. Toki aʻu ki Niua 1960. Tau atu pē tangata ʻo langa hono fale ʻi Futu ʻo hanga ki he hopoʻanga ʻo e laʻā. Pea ko ʻene kaveinga naʻa ne pehē, te u lotu, mo lotu, mo lotu ki he ʻOtua ʻo e maama, ke ʻoua naʻa toe puna e afi ka ne fakahaofi hono kakai. Naʻe ʻikai ʻaho ʻe tolu, ʻaho Mōnite, ʻaho Pulelulu, ʻaho Falaite. Pea ʻoku lau folofola tuʻo tolu he ʻaho. Ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e lotu. Toki pekia atu ʻa Fala ʻi 2015. Talu ʻene ʻalu ko e 1960 ʻo tūʻuta ʻi Niua, ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e lotu. ʻIkai ʻoku fiefia Senimolia mo meʻa ʻoku ʻikai toe puna e afi Niua. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Hiki mai e afi ia ʻo puna ʻi Hunga Tonga mo Hunga Haʻapai. Ko hai naʻa ne fekau ia? ʻIkai toe puna, teʻeki pē ke toe puna e afi ʻi Niua. Ko e fua pē ʻo e lotu mo e tautapa ki he ʻOtua. Aʻu pē ki he taimi naʻe tohi mai ʻa Fala ki hono fāmili, ka kuo mou ʻofa mai kiate au, mou ʻomai, ʻomai meʻaʻofa, ngaohi hoku fonualoto. Pea simaʻi pē hono fonualoto, pea hifo ʻa Fala ki ai ko hono mohenga ia, tokoto ai, fai haʻane lau Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Pea ko ia pē ʻoku tokoto ai ʻa e tangata ʻa e ʻEiki he ʻaho ni. Ko e poini, ko e afi ʻoku ʻi ai, teʻeki ke tutu. Ka kuo ʻunuʻunu mai natula he ngaahi fakaʻauha ʻoku fai ʻi māmani. ʻOku ou tapou atu, kau Uēsiliana, ʻoua ʻe vaʻinga ʻaki e lotu. ʻOua naʻa ke pehē pe te ke haʻu ki he lotu pe ʻikai, ʻikai. ʻOua naʻa ke pehē pe te ke ʻā ki he lotu fāmili ʻapi he 6 pongipongi. ʻOua, kātaki fakamolemole, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Hoko e ono, kātaki Tamai ʻo tuʻu ki ʻolunga. Tau lotu. Tuku pē hoa mo e fānau ke lotu. Lotu koe. ʻOku malu pē ʻa Tonga ni koeʻuhi ko e lotu. ʻOku ʻikai malu ʻa Tonga ni ʻi ha sōtia mo ha kau tau mo ha toe meʻa fakapuleʻanga. Malu pē fonua ni he lotu. Ka siʻisiʻi hono fai e lotu, ko e afi ʻe vave ange ʻene puho mo ʻene vela. Ngaahi fekau, Saame, tokanga ki he masiva. Ngaahi fakalakalaka ʻaho ni, ʻoku pau mo toloaki e kakai angahala ke sai ange ʻenau moʻui. Pea pehē he puleʻanga ia, ʻOua ʻe fakatokoni ki he ngaahi siasi he ko e meʻa fakafoʻituitui ia. Ka u tala atu he ʻaho ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku malu pē fonua ni koeʻuhi ko e lotu. Mālō ʻaupito ki he puleʻanga heʻene tokoni mai ki he siasi ke fakapaʻanga ʻa e ngaahi ako ʻa e siasi. Fakafetaʻi he koloa ko ia. Kae hangē ʻoku hanga kehe mei he lotu naʻe monūʻia ai ʻa e fonua ni. Lau e Saame 82 ke mahino lelei. Lau ʻaupito pē ke mahino lelei. Tokanga ki he masiva. Neongo ko e kakai kimoutolu ʻoku hangē ha ʻotua, ka te mou mate noa pē, hangē ha tangata noa. Tokanga ki he ʻOtua, ʻoku tuʻu ʻa ʻElohimi he fakamaau ʻa ha ʻOtua. ʻOku ne siofi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko Selemaia, ʻoku lea mai, ko ʻeku lea, ko e afi tofu pē. Ko e hāmala ʻoku laiki ke lailai ha makatuʻu. Ko e makatuʻu ʻoku tuʻu kiate ia, ʻe laiki pē ke lailai, ʻe laiki pē ia ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIpiseli, naʻa nau pekia tui kātoa pē. Pea ko e ʻaho ni ʻoku nau hangē ha ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi, ʻoku nau haofia ʻetau moʻui. Ko e pole, huʻihuʻi e kavenga kotoa pē ʻoku ke mafasia mo e ngaahi angahala ʻoku ke moʻua ngofua ai. Muimui ʻi he takimuʻa ko Sīsū, ʻe naʻe haʻu ʻo mate kalusefai pea toetuʻu, pea hāʻele ki hēvani, ʻo nofo he toʻomataʻu, ʻo fai hotau fakafotufotuaki. Fakaʻosi, māvahevahe. Māvahevahe. Ko e māvahevahe ʻoku liuliunga. Tūʻuta mai e lotu Uēsiliana ki he fonua ni, 1822. Kamata ai e lotu Uēsiliana, 1822, 1885. Fokotuʻu ʻa e Siasi Tauʻatāina, mavahe ʻa e niʻihi he Siasi Fakaongo, kamata e māvahevahe. He ngāue pē ʻa e Laumālie. Naʻa fakatoutuʻu pē. Fononga mai ʻo aʻu mai ki he 1924, hanga ʻe he Taʻahine Kuini ʻo fakatahaʻi ʻa e Fakaongo mo e Tauʻatāina. Ke tuʻu ai e siasi ʻoku tau kau ai he ʻaho ni, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Fakatahataha. Toe hū ki tuʻa ha niʻihi ʻo faʻu ʻa e Siasi Tauʻatāina. ʻOku ʻiloa he ʻaho ni ko e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Māvahevahe. Hoko atu ʻa e Siasi ʻo Tonga Houʻeiki. Hoko atu ʻa e Siasi Maama Foʻou. Hoko atu ʻa e Siasi Konisitūtone. Hoko atu ʻa e Maama Foʻou mo e Moʻui Foʻou. Māvahevahe he Laumālie. He fakatupu pē ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Poini ia, ʻoku ʻikai ke ʻave he siasi ha taha ki langi. Ko e poini, ko e ngāue pē ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi māvahevahe ko ia, he ʻoku fafanga ai e laumālie ʻo e kakai ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻosi, tokanga Sīsū. Ko Sīsū ʻa e siasi. Ne laku e afi. Pea ʻikai tutu, kae ʻoua leva ke ke papitaiso pea u papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tau kaveinga ia fānau, siasi, kāinga, ha Tonga pē ʻoku ke meʻa mai mei Tonga ni mo muli na. Kaveinga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Sione vahe 3, ʻoua te ke ofo he ʻoku pehē atu, kuo pau ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e afi ia ʻoku tokanga ki ai, naʻe lea ki ai ʻa Sione Papitaiso. Ko au ʻoku ou papitaiso vai kimoutolu. Ka ko ia ʻoku mui mai ʻi hoku tuʻa, te ne papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Tokanga ki he afi. Te ke moʻui ai, te ke māfana ai, te ke maama ai, pea ka ke taʻetokanga ki ai, ko e ʻauha pē mo e mate ʻoku hoko mai. Kelesi ʻa e ʻEiki ʻoku lahi ʻānoa. ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ia ke fakailifiaʻi kitautolu, ʻikai. Tafoki pē mei he tafaʻaki ko ē ʻo fai ʻa e ngāue ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he lolotonga ʻa Sīsū, himi ko ē te tau hiva ʻi he 442. Ko au pē he angahala, naʻe tala pē ke u ʻalu atu ʻo hao ʻi ho taʻataʻa ʻa e hia mateʻa ko. Tau hia mateʻa kotoa pē, tālunga mo Sīsū, ke tau hao ʻi hono taʻataʻa. ʻOku ou ʻofa atu ki Tonga kotoa pē. Tauange ʻOtua Māfimafi, ne toka hono Laumālie, ʻoku ʻatā hēvani maʻa e tokotaha kotoa pē. Ko Sīsū, ʻi hono Laumālie, teʻeki ke loto ke tutu ʻa e afi, kae ʻoua ʻetau papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻo ʻofa kiate kimautolu he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.